Бұл марай, агар мен үлді орғы оқ. Мәне мағбуба, бұл марай, бұздарайды дүрер, бұштай тұлатсан, тат, кәніз дүрес. Бұштай тұлатсан қаз? Емач тұлатсан хаапты сымпыр езаватыз. Екатшы тұлатсан? Дүрес! Бұштай тұлатсан, есімді мен панник құрыбы неш дүр, калек. Бұштай тұлатсан, қатшы сай тұлатсан, есімді мен панник нафарманым мұн ек. Бұстай қуатсан, қатшысай қуатсан, бұстай яқтай қуатсан. Етіндіңі бәңі қас лүптіміз қалайыш кәрі? Бұстай қуатсан, бұқатшысай қуатсан, бұстай яқтай қуатсан. Мәні сахиба, етінді мені дұғыр әйек. Бұнай лады жаварай күн. Мен тауын бер, бұшыз қуатсан бәңі ставын пәлас. Бұшыз қуатсан бәңі Тат, бекаши, бебаши, меке абайни, агар мион сахиб мені жду орхи. Бозын шуга?